tinire Karua ni arerire kana Martha Karua ni mutirithia wa Raila Odinga ni arerire andu akuria Mount Kenya maikirie Raila Odinga na ni agatigirira ati tondu agakorwo hau ri ni agatigirira maundu maria mothe Raila andu ni makinya tondu Raila neka maundu na tukona makihinga ri Karua aroiga taru barabara ici tuhuthiraga cia corirwo na igia ko hindi ya Raila Karua na kindi ri ari minister wa mai ni arehire ugaruruku kogwo aya ni andu turona wira wao proven performance ni andu aruti wira ni andu meranagira na makahingia na ni meranire kurwa na ungumania uri utonyaririte kogwo akoiga maigira ni mugakorwo na bururi mwega na maundu manyu ni makarorwo ni Martha Karua na Raila Odinga mutikerira thirikari ya Raila hau kiandari Kalonzo ndari aretikira mundu gwitwo Sonko ndagakorwo akirugama na Raiga Kalonzo araiga ni meguthi igoti-ini gutetia itua ria IEBC magoti mathi makuga ati mundu gwitwo Sonko ndangirugama thank you meta kiama kia Wiper ugithi page 14 page 14 Kiraito Murungi na Peter Munya ni akuria kundu gwitwo Miru ni marokanirira ni undu wa kindu gigitwo Mira arauga atiriri kuna watho raiga ati nigukureho ciringi 30 levy per kilo of exported miraa and 60 for a kilo of imports riu matho maya ri Kiraito araiga atiriri tondu matho makiretwo ni ministry ya urimi na ministry ya urimi rugamagirwo ni Peter Munya ri ati muingi ndunorio there was no adequate public participation before the rules were published ati riu kilo ya miraa kiuba ku ni rirengagwo ciringi 30 na ya gutwarwo na nja ni ri neagwo kana ya kindu kia kuma na nja ni kirirengagwo ciringi 60 tuthi karatathi namba 19 gutware county etagwo Embu Embu county magethanagia we mwaro mundu agacokia ndi mwaro county ya Embu tinene yoguo size yayo ni 2821 km squared population ni andu gukorwo na andu 600,000 voters ni 300,000 ungicera Embu ri thie wirorere Karua Hills Kiang'ombe Hills Kiremi Hills Nthenge Njeru Waterfalls Nthenge Njeru no uchere Mwea National Game Reserve na no uchere Embu Colonial Court turakiroha candidates aria mararugama kuria county ya Embu tondu governor wao ni ararikirie aria maretha giti kia governor kwina Cecily Barire wa kiama kia UDA Lenny Kivuti uyu ni wa kiama kiretwo DEP kana Devolution Empowerment Party twina nikio mbas nikio kiaretagwo mbas nikio kia mundu gitwo Kiraito kia bus kiari tukuririkana anyway no ni kirakuruhana na Kiraito no tikio bus nikio gitongoragio ni Kiraito development ni ngorora ni tukurora bus gietagwo Alliance Party of Kenya nikio kena rurirwa bus